May parcel ka! Wow! Ano regalo mo? Aga. Wow! Mukhang kuwan yan na. Oven pa yan. Parang... Tricycle. Parang bota yan. Bota. Ano to, microwave? Open it. Pare, kung naman gunting. Wow! Parang alam ko to ah. Kalugin, oven yan. Parang alam ko to ah. Bawal yan tuwalik. Taka na eh, no? Pare, dali pare. Tabala ka. Naka-video to pare. Uy! Uy, thank you sa sponsor baby ha. Flat screen TV! Uy! Bota. Bota yan. Yan ang iyan. Paras kaliwa. Akala ko nga dati, tricycle. Baka di kuwan, yung airbed, ipan. Baka mo makasigal po. Airbag. Wow. Wow. Ano yan? Uy. Para, padalo. Ay, iyak kaya. Ay, mamaya. Tears of joy pare. Ay! Salamat oh! Yung pala kailangan ngiligid dalawa sisingilin. Pag sisingin pare, hindi ko na rin bubuksan. Wala akong bayan. Baliki. Baliki. Salamat Tanga oh. na. Salamat na. Salamat na. Moment of truth. KO you pa! Shit. Buksan, baka box lang yan. Teka lang, baka pumunta, baka hollow block. Para mabigat ka. Yun. Ayun, nakita. Uy. Pangalang pa! Sana all! Demonyong FI. Pagkita ko, papagpitas pa rin dyan pa. Ay, pare, babalik ko na to. Yan na. Eh, Parang may sunog. Violet yung manok. Hindi na. uy. Ang kintap naman yan, bossing! Uy, oh, may t-shirt po tayo, mga boss. Ako. Ayan, basta natin yung t-shirt. Sana large, para di ka sakit para dyan. T-shirt muna. Wow. Ito sa akin. Ito sa akin. Yan. Mali. Shoutout nga pala kay Boss Empoy Master. Yan. Yun. Thank you, bossing. Yes, maliit. Okay. Wak. Oh, ito. Last. The moment of truth. The moment of truth. Papang. Baka para PBC yan, baka boga. Ayan. Handa pa rin easy. Siyempre, excited ako pare eh. Putol. Ang puto ng hollow block. Pwede mo guntingin, baby. Guntingin mo para medyo may tense. Excitement yan. Excited tayo eh. Sana all. Merry Christmas, everyone. Oy! Hey! Pare. Oy, may namamas ko pa. Alright. Wow. Ito. Teka lang, nag-unbox na ako eh. Tol, tingnan lang. Bakit ako sa Wow! Wow. Ah. Yan, ganda. Ayan, mabuksan ko na. Excited na ako. Ano, winasak pa. Papang! Ay! Endgame. Buddy! Pero pakita ko si Buddy. Siyempre, oh. Endgame. May regalo na tayo kay Buddy yan. Merry Christmas, Tol. Papang!